יעצט מאל וועט מען מאכן אביסל אנדערש ווי אנדערס מאל. לערנען א מאמר, א מאמר פון פריערדיגן רעבן, די מאמר איז אין תש"י, אנדערש די המשך אויף שבועות דריי מאמרים. די לעצטע מאמר איז אויף שמחה. די יסוד פון די מאמר, אזוי ווי אלע מאמרים מיוסד אויף די פריעריגע רעבעס, די יסוד פון די מאמר איז בעצם א מאמר פון אלטן רעבן, נאך מער באריכות פון מיטעלע רעבן, אויפן פסוק ויספו ענוים בהוויה שמחה. א פסוק אין ישעיה, וואס מיינט ענוים? זאל האבן שמחה, אסאך שמחה. לכאורה איז דאך פונקט פארקערט. דאס איז די נקודה פון דעם מאמר איז אנדערש ווי די וועלט מיינט. ביי די וועלט בדרך כלל טייטש שמחה איך האב. מענטש פעלט עפעס, נו, חסרון, איז ער נישט בשמחה. האט, איז ער בשמחה. וואס מער מ'האט, אלס מער איז מען בשמחה. איז דא דער מסביר פונקט פארקערט. א פסוק, יספו ענוים בהוויה שמחה, אז א מענטש האט ביטול, א מענטש איז א ענו, האט ער שמחה. איז דער מאמר איז זייער א בעל-בתיש, זייער פשוט מסביר, זייער אויף א פשוט'ן אופן. די קודם פרעגט ער א שאלה. לערן א מאמר יעצט. נעמען שטיקעלעך פונעם מאמר אביסל ארום רעדן. ער פרעגט א שאלה. דאך ענוים ושמחה הם שני דברים רחוקים, פונקט פארקערט, ס'איז א סתירה. שמחה בדרך כלל איז פשטות, מענטש איז מתפשט, שמחה. ענוים פארקערט, מענטש איז צעבראכן ביי זיך, נידריג. אדרבה, ווי קומט שמחה, ווי קומט שמחה צו ענווה? שמחה ענווה איז דאך פונקט צוויי פארקערטע זאכן. ער איז מסביר באריכות, איך זאג די נקודה פונעם מאמר, נקודת הדברים. בשמחה, בדרך כלל איז עס בהגבהה, בהתנשאות, בהתפעלות, ער צעלאזט זיך אין די לענג און די ברייט, ער צעשפרייט זיך, פארקערט ווי ענווה, פארקערט, ווי גייען די צוויי זאכן צוזאמען? איז ער מסביר אז די מעשה איז פונקט פארקערט, פארוואס? ווייל א מענטש, א מענטש האט א מעלה מער ווי אלע, ווי די גמרא זאגט אין חגיגה אז שישה דברים נאמרו בבני אדם, שלושה כמלאכי השרת, ושלושה כבהמה. מצד מצד דעם גוף איז ער נידריגער ווי אלע, אבער מצד די נשמה איז ער העכער ווי אלע. יעצט דאס א מענטש איז כלול פון עליונים ותחתונים, איז ער נאך מער ווי די עליונים אויך, נישט נאר ס'איז כלול עליונים ותחתונים, ער איז אויך עליונים אויך תחתונים, ער איז מער פון עליונים ותחתונים. אזוי איז מסביר אויף אסאך ערטער אז דאס איז כלול עליונים ותחתונים, איז ווייל ער איז פון עליונים, העכער ווי עליונים, דערפאר קען ער זיין צוזאמען מיט תחתונים. א מענטש, א מענטש דארף מברר זיין תחתונים, דאס איז די תכלית פון די בריאה. די עליונים קענען נישט מברר זיין קיין תחתונים. די מלאכים זענען אראפגעקומען די מטה האט נישט געטויגט. די תורה דערציילט דארטן, סוף בראשית, דווקא א מענטש וואס זיין דרגה אין עליונים איז נאך א העכערע דרגה, אזא דרגה פון עליונים קען יא נאכקומען תחתונים. און דאס איז א מענטש, ווען מ'לערנט פשטות די גמרא, טייטש אזוי, פארהאן עליונים, א מענטש שטאמט פון צוויי זאכן, עליונים און תחתונים, מעלה מיט א חסרון, מעלה עליונים, חסרון תחתונים. באמת לערנט מען פונקט פארקערט, פארקערט אלץ איז א מעלה, דאס גופא וואס א מענטש האט תחתונים, וואס איז דא פארוואס האט ער תחתונים פארוואס זאל דאך מברר זיין תחתונים, דאס איז די מעלה זיינע, ווייל ער האט עליונים, און נישט סתם עליונים, עליונים פון א הויכע דרגה, העכער ווי עליונים, די עליונים פאר א מענטש, א נשמה איז העכער ווי א מלאך, אמאל די חכמים האבן געמיינט אז האבן געטענה'ט אז א מלאך איז העכער, אבער קבלה און חסידות איז דאס שולל בתכלית, אז אדרבה א נשמה איז אסאך העכער. דאס איז סירי כולל איז דער טייטש ווייל ווייל ער איז אזא הויכער עליון האט אים דער אייבערשטער געגעבן א תחתון, דו קענסט מברר זיין, ס'איז עליונים תחתונים. ממילא אז א מענטש. אז דער מענטש איז מכיר אין דעם, ער ווייסט דאס, דאס אליין ברענגט אים א גרויסע שמחה. ענווה איז נישט טייטש ווי די וועלט מיינט אז איך האב חסרונות, ס'איז נישט טייטש ענווה. א מענטש מעג וויסן אלע זיינע מעלות. פארקערט, ער דארף וויסן זיינע מעלות. אז א מענטש ווייסט נישט זיינע מעלות, וועט ער נישט אויסנוצן די מעלות. א מענטש האט א כשרון. ווער בין איך, וואס בין איך? א דאקטער וועט צוגיין צו א, חס ושלום, צו א אפעראציע, איך קען נישט, איך ווייס נישט, השם ישמור, דאס איז, ער קען נישט מצליח זיין אזוי. פארקערט, א מענטש דארף וויסן אלע זיינע מעלות. דאס איז א פשוט'ע זאך. א מענטש דארף וויסן זיינע מעלות, א מענטש איז זיך משפיל און נישט מכיר זיין זיינע מעלות, דאס איז דערפאר ווייל ער וויל זיך ארויסדרייען פון אחריות, ער ווארפט אראפ אחריות פון זיך, אה, ווער בין איך, וואס בין איך, פארקערט, א מענטש דארף וויסן, איך האב מעלות, און איך דארף נוצן די מעלות, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די מעלות, פארוואס? א מענטש האט געלט, דארף וויסן פארוואס האט דער אייבערשטער געגעבן געלט, קען ער געבן צדקה, איך קען געבן א שיעור, דארף איך געבן א שיעור, איך קען העלפן א איד, דארף איך העלפן א איד. די מעלות וואס א מענטש האט איז אים מחייב, נישטא וואס גרויס צו האלטן זיך מיט דעם, פונקט פארקערט, מען דארף וויסן די מעלות. דער מענטש ווייסט די אלע זאכן, פארקערט, אף על פי כן, איז ער בטל, ער ווייסט אלס פון אייבערשטן, ס'איז נישט זיינע. דער מענטש פילט דאס. עס איז די שאלה געוועזן, ענווה, די וועלט טייטשט ענווה, טייטשט, אה, ווער בין איך, ווער בין איך? דאס איז פארקערט פון שמחה. אבער די אמת'ע ענווה איז נישט דאס. די אמת'ע ענווה איז אז דער מענטש ווייסט אלע זיינע מעלות, אף על פי כן ווייסט ער אז עס איז נישט זיינע, דער אייבערשטער האט אים געגעבן. אז א מענטש האט דאס, קען ער זיין אלעמאל בשמחה. ווייל א מענטש וואס האלט פון זיך איז קיינמאל נישט צופרידן, אלעס וואס ער האט קומט אים, און וויפיל ער האט איז אים קיינמאל נישט גענוג. א מענטש וואס האט ביטול און האלט זיך קליין, איז וואס ער האט איז צופרידן, עס קומט מיר גארנישט. אפילו ווען ער ווייסט אלע זיינע מעלות, און ער טוט טאקע אסאך, ער ווייסט נישט זיינע זאכן, ווי די משנה זאגט, אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. דער אייבערשטער האט געגעבן כוחות, שטייט משה רבינו געווען ערום מכל ענוו מכל אדם. ווי קען ווי קען משה רבינו געוויסע ער געווען ס'האט ארויסגענומען אידן פון מצרים, ער איז ארויף צום אייבערשטן מקבל געווען די תורה, מיט אלע מעלות פון משה רבינו, ווי קען מען זיין א ענוו? איז די פשוט'ע טייטש, ווייל משה רבינו האט געוואוסט אז די אייבערשטער האט אים געגעבן כוחות, ס'איז נישט זיינע זאכן. א מענטש האלט זיך גרויס ווען ער פילט כ'האב עפעס, ס'איז מיינע. אז א מענטש ווייסט אז גארנישט איז נישט מיין, גארנישט איז נישט מיין, אלץ קומט פונעם אייבערשטן. דאס מיינט אמת'ע ענווה. די וועלט האט א טעות, אסאך מיינען ענווה מיינט, נע איך בין גארנישט. ס'איז נישט אמת, נישט ריכטיג. א ענו ווייסט אלע זיינע מעלות, און מען דארף וויסן די מעלות, פארקערט, ווייל אז א מענטש ווייסט זיינע מעלות, איז ער מחייב. דער אייבערשטער האט אים געגעבן א כשרון, א כח, וואס האט ער אים עס געגעבן? איך דארף דאס נוצן, איך דארף מזכה זיין אנדערע. דאס איז טאקע אמת'ע ענווה. אז א מענטש ווייסט דאס און ער פילט דאס און ער ווייסט אז אלץ קומט פונעם אייבערשטן, דאס איז נישט קיין סתירה צו שמחה, פארקערט דאס ברענגט שמחה. ער איז אלעמאל צופרידן, ער האט נישט קיין טענות קיינמאל, וואס ער האט איז אלץ גענוג, ער ווייסט אז וואס ער באקומט איז לפנים משורת הדין, ממילא קען ער זיין בשמחה. פונקט פארקערט, א מענטש האט גאווה, דער קען נישט זיין צופרידן. וויפיל ער וועט האבן, וועט אלץ ווערן נאך, ער וועט האבן קנאה, יענער האט יא און איך האב נישט. מיר קומט נישט, איך בין נישט אזא וואוילער איד ווי יענער. שמחה. אז א מענטש ווייסט דעם אמת, ער האט ביטול, דער ווארט דא איז אז ענווה דארף מען וויסן ווי אפצוטייטשן, ענווה איז נישט טייטש אז איך בין גארנישט, דאס מיינט נישט ענווה. ענווה, משה רבינו האט געוויסט אלע זיינע מעלות, ער האט געוויסט ער האט מקבל געווען די תורה פון סיני, ער האט געוויסט ער האט ארויסגעצויגן אידן פון מצרים, ער האט געוויסט די אלע מעלות, אף על פי כן, די אלע גדולי ישראל זענען געווען ענווים, האבן אלע געוויסט רבי עקיבא אייגער פון זאגט מען שטארק, איין פון די זאכן וואס איז שטארק בולט געווען ביי אים איז זיין ביטול, זיין ענווה. ס'איז אויך דא א בריוו פון מיטעלע רבי'ן, זיך געשריבן פון א צמח צדק, האט זיך געטראפן מיט רבי עקיבא אייגער. דאס שרייבט ער אויך אויף רבי עקיבא אייגער, שרייבט זייער שיין אויף אים, הלוואי שיהיה כל רבנן ליטא ופולין כמותו. האט מען געפרעגט א שאלה, האט ער נישט געענטפערט, ווער בין איך, וואס בין איך, גיי מיין ס'איז דא א שוסטער מיט א שניידער, זיי קענען אסאך מער פון מיר. ער האט געענטפערט, ער האט געוואוסט אז ער איז דער גדול הדור, ער האט געענטפערט. אזוי אויך אלע גדולי ישראל, חתם סופר און אלע גדולים, זיי האבן אלע געוואוסט זייערע מעלות. זיי האבן נישט געשיקט און געפרעגט זיי א שאלה, האבן זיי נישט געזאגט איך קען נישט, איך בין עם הארץ און איך ווייס נישט, פרעג א צווייטן. זיי האבן געענטפערט אלע, אלע גדולי ישראל, מיט א תוקף. און זיי האבן דאן געהאט א מחולק געווען אויף א פריעריגן אויף אן אנדערן האבן זיי די גאנצע תוקף. תוס' קריגט אויף רשי אין גאנץ שס, כמעט אימער דעם. תוס' אנטשולדיגט זיך נישט קיינמאל, און תוס' ווער בין איך וואס בין איך, ער האט א קשיא און האלט פארקערט און פארקערט. אלע גדולי ישראל האבן געוואוסט זייערע מעלות, אלע גדולי ישראל האבן געוואוסט זייערע מעלות, ס'האט נישט מיט ענווה, ענווה איז נישט דאס טייטש. האבן געוואוסט אז ס'איז נישט מיינע, אלץ קומט פונעם אייבערשטן, בפרט על פי חסידות ווייסט מען דער אייבערשטער מחיה ומהווה יעדע רגע, און אלץ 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 וואס א מענטש האט האט גארנישט, כי ממך הכל, ווי דוד המלך האט געזאגט, כי ממך הכל, דאס גייט צוזאמען מיט שמחה, און אדרבה, איך בין גארנישט, איך קימער גארנישט, אלץ וואס איך האב, איך האב אסאך מעלות, דאס איז נישט מיינע, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן, און ממילא קען ער זיין בשמחה, פארקערט איין העלפט דאס אנדערע, דאס איז נישט קיין סתירה בכלל. די הוה אמינא איז געווען אז די שאלה איז געווען ווייל ענווה ווי די וועלט טייטשט ענווה, און די תירוץ איז אז ענווה איז נישט די טייטש ענווה, ענווה מיינט גאר עפעס אנדערש, און דעמאלטס גייט עס צוזאמען מיט שמחה, פונקט פארקערט. איינמאל אמאל געקומען צו מיר א בחור, יא א בחור מיט א גוטע קאפ, כ'האב גאווה, כ'האב גאווה. וואס טוט מען? זאגן א כהן האט גאווה איז ער א כהן? ניין א כהן האט נישט גאווה, וואס איז וואס ער איז דאך אזוי געבוירן. זאגן דו ביסט אויך געבוירן, דארפסטו געבן כשרונות, דו האסט א גוטע קול, דו האסט ליב צו לערנען, וואס איז דא גאווה צו זיין? די טבע פון מענטש איז נישט אזוי, א מענטש האלט זיך גרויס מיט יעדע זאך וואס ער האט האלט ער זיך גרויס, דער גביר האלט זיך גרויס מיט געלט און דער וואס קען לערנען האלט זיך גרויס מיט זיין תורה, אבער דאס איז אלץ נישט אמת, ס'איז שקר, ווייל מ'מוז וויסן אלץ קומט פון אייבערשטן, כי ממך הכל, ס'איז נישטא וואס גרויס צו האלטן זיך, און דאס איז די אמת'ע ענווה, און דאס גייט צוזאמען מיט שמחה. נישט פונקט יעצט שטייט אין מאמר באופן כללי, איך האב גערעדט דעם מאמר ארומגערעדט באופן כללי, אבער דאס איז די נקודה פונעם מאמר. די מאמר כדאי צו לערנען אינווענדיג, זייער א געשמאקע מאמר, פשוט, זייער פשוט, א בעל בתישע מאמר, נישטא קיין קבלה דא, ס'איז זייער זייער פשוט. אבער דאס איז די נקודת הדבר. איך האב עס גערעדט אין אנדערע אותיות אביסל, אין פשוט'ע אותיות מער, אבער דאס איז די נקודת הדבר.